TC Network Ground Report ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve, kei min ahile Thenthang Haokip. Tuni April 13 Sunday, Palm Sunday ahin. Tuni khoa hi Meitei ten Chingkaoba ati ham ahilouleh Thangtingmol akal phat niu toh akitoh chat jeh in tuni kho hin Palm Sunday jong mang thei louvin eiho Kuki chate hi ilha tauvin. Chijeh hi Lamka sunga nute um jouse ahung kitoldoh uvin, mun thum tah in duty apo uvin, lai hi first a hi Zalenphai hin, aban le second a ho Pholjang hi kit hin, aban le third achaina a ho Khousabung hi kit in, chi nute in ichan geiya Meitei ten buffer zone an cross diu adeilou jeh uva tuni chan geiya hi Meitei ten namthua buffer zone aphut keh got jeh uva hi nuten ichan geiya pan alah u ham ti ho jouse jong hi nute langa mopo ho toh jong ihung kihou diu hin. Chulai a kaga seibe kit nom chu tuni khoa hi Meitei ten Kangpokpi langa pan in Koubru akal go jing uvin, aban le Lamka langa pan hin Thangtingmol eitia, eimite a hi jing jing Thangtingmol hi keiho gam ahi tia claim abolpi nu khu, tuni khoa hi amaho in Manipur ahilouleh Central Government mongcha a, Security Force mongcha a ichan geiya pan alah uva, ichan geiya aphut keh got u ham ti ho jouse hi tuni kho hin Kuki chaten ideilou vetsahna in, nute jouse jong tuni Sunday nikho, Palm Sunday ahi nalai in, Sunday nikho hin amahon kikhom jong kikhom louvin lai mun a hin akikhol uvin aban le mun tina hi duty apo uve ti chu in vet masa, in het masat ding uvin katahsan in, tua hi chi Zalenphai mun a hi banner line tah kitah a amaho in lut ding aphatsah lou dan ho jouse jong hi akijih in banner hoa jong gavet jing thei hin, Meitei ten eihon i demand pi nu imu tah uva, eiho Kuki chate chenna gam ahilouleh Kuki land sung a cross theilou dinga ichan geiya nuten pan alah u ham ti ho jouse jong chu in vet lhah kit diu hin tin, tu gal sung hi igavet le a victim pen ahilouleh anomsa lou pen nute hin tuni chan gei hin namsung bitna ding le namsung venna dingin, i namsung huhna dingin nuten pan role nasatah a play uve ti chu hiche TC Network Ground Report na hi ban neicha vetlhahna ihin nei diu ahi. Hello, hello. Nute ho. Bazar area a hin vahthang lou in, chulai sit-in protest kibolna ding mun a hin lungset tah in vahthang vahchavai um lou in, itouna diu mun jon cheh ute tia hung kihetsahna ahi ve. Tuhin Zalenphai muna nute touho mopo langa lamkai Nu Boisi toh chomcha kihoulimna ana nei utin, aphai, napat man luta ti si. Zalen. Hiche arrange nabol dan u hi itia nakipat u ham, tarpaulin ho jong nasatah in nakisong in na. Aban le area ijat nakikhop khom uva, nute hijat naphah jou ham ti hi nam mipite het dinga nahin sei thei ding ham? Nakisei bangin na, jan hi chu meeting a kache uve, emergency a KIC a na. Hiche hi, tuni hi Thangting area, Thangting a, Thangting mol a Meitei te hung kal ding thu akijah jah chun, lamkai ho a konin thupehna hung umin, tuni hi protest bol ding, numei ho tou ding hi phatsah dungjuiyin tuni jingkah mama ti ding ham na. Hiche tarpaulin ho arrangement ho hi akibol ahi. Hiche tarpaulin arrangement meimi jong hi volunteer tampi ngai ding ahin na. Hiche kon a gon ham ti nahin sei kit thei ding. Hiche lamkai ho ngansena dungjuiya chu area defense ho mopohna apeh uva na, defense hon. Hiti chu amahon jingkah a pat na atho uva, an nelou uva, an boipi uva. Nute hi laiya hi area ijat tobang nakisuh khom uvam, tua hi ga kisim gon lang le uncountable sim jou lou hi ding ahin na. Area ijat tobang hi Zalenphai muna tuni dharna natou ham ti nahin sei kit thei. Area hi Kangvai area toh Kaprang, hilou, Koite area kigom a kapoh. Hiche hi duty hi chulai mun a hi iti chan hung che lha ding ham? Kahet khel lou le tuni hi bou kibol ding ahi kihou hin na. Ahinla aboi dungjuia vang chu lamkai hon bol jom ding tiu le ei thupeh dungjuia kan bol kit ding. Hiche Thangting mol a Meitei te hung kal ding hi tuchan gei hi ahusan na joh ham iti ham tia nan sei kit thei ding? Tuchan a vang hi ahusan hi kei a hin na kahepoi. Ahung hung lou diu, ahivanga chu press release ana bol uva chu tuni hi atiu hin. Ahivang kei ngaidan a vang tuni hi hung hi ute. Ahi tarik 19 lam le hun ginchat vang ahi in na. Kipa umin, nampi ngailutna jal a nute hijat na suhkhom uva, hitia hi pan nalah jing kei u hi pachatna sangtah kahin pen, TC Network min in, chule na phat mun u tah TC Network te neipeh jal uvin jong chunga kipa thu kahin sei kit e. Oh, kei jong kipa e. Tuhin Jalenphai mun a lamkai nu Boisi toh kihoulimna ini chai tauvin, Jalenphai hin aban le Pholjang ahi kit in, aban le Khosabung lang chan a hitia hi nuten pan alah uva duty apoh u ahi ti jong chu hetsahna kahin nei kit hin tin, laiya gavet thei dinga chu, we will not allow any Meitei to cross buffer Kuki land until political solution is arranged akiti, arranged for us akiti in, chutabanga hi pan ilah jing u hin, gam le nam ngailutna jal a hitia hi mun thum tabanga Meitei te ting dinga buffer zone a cross na lou ding uva hi pan alah u hin, tua hi abana jong Pholjang a igavet lhah kit diu, abana jong Khosabung hung hi dalai ding ahi ti chu hetsahna kahin nei hin tin, tuhin chulai mun a ding hin ani chai ta diu tin, tua hi kipat kit diu ahitai. Pakai mina hung pa chu nunnom hen. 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 Pau mei, na to so ke tau te. Tuhin. Tuhin, Pholjang mun kalhung uvin. Pholjang hi ihet ma bang uva buffer zone ahin. Hiche hi Pholjang mun hi nasatah a gal laiya chu ini ha boina mun pen u chu ahin. Tuhin President rule hung um jou a pat in sepai ngan chang adim tan, eiho langa volunteer ho hi melmu in jong um tapon. Kei thim utin buhsi kaha uvin tulai, aban le tuni khoa hi Pholjang mun a jong hi muntina nute kisukhom a Pholjang mun a jong hi dharna tou u ahin, Meitei ten force peace ati pen u chu dodalna Jalenphai mun a jong tou u ahin, aban le injou a kana sei ma banga Pholjang mun a jong hi nute tampi muntina kisukhom uva buffer zone atin u ahin. Meitei ten political solution umlou a nam thu a buffer zone phut keh ding ti deisah lou vetsahna tuni khoa hi nuten amun mun a buffer zone litlit nalai a hi tunia hi dharna bol u ahi ti chu mu jong ini mu tauvin, tunia hi Pholjang mun jong hi gagamlha thim ahitan, ahile tua hi trading center khat tabanga hung um kit ta, Pangal te toh eiho neh le chah kipeh tona ahilou le anche me kichoh tona mun ahitan, chulai Pholjang mun hi laiya pat a hi kisi, ahilou le laiya pat a hi kisi lai tan, gari ho jong tuni hin alutsah pouvin, ahivanga chu amun hi Pangal te Kwakta gamsung ahi nalai ti chu ini het kit diu hin tin, tua hi gasei dinga chu anung lang sese a khu, laikah jong hi ipi ti sei ding ham, gari lutsah lou a hitia hi nasatah a pang jing u ahin, tuni khoa hi sepai ho bouseh in a guard ahitan front line hi, eiho lang volunteer ho hi mu ding behseh aum hih in, aban le nung langa khu nuten dharna tou uva, nuten protest abol u ahin, chulai a kaga seibe kit nom chu ahile, lai buffer zone ahi vanga eiho lang army ho jong hi achom beh a, eiho langa army jong achom beh a tou, amaho asung langa jong, langa nung langa Casper kimu ho jong khu buffer zone a hi hitia hi army dimset ahi ti chu ini het diuva deisahna kahin phondoh kit hin tin, tuhin nute dharna touna lang ban nei chan velhau tin, nute dharna touna lang ho jong ichan gei a tou uva mi ijat tou ham ahilou le, tulai hi Kuki Zo Council Chairman pa hon jong buffer zone ahilou le tuni nute dharna touna ho hi a visit le len, aban le thuseina ho jong anei be be, anei mun mun a anei in, chong chu themkhat khat ini vetlhah diu hin tin, tuhin nute dharna touna lang themkhat cover ini bol u tin, aban le nute lamkai ho toh jong lai mun a, Pholjang mun a nute lamkai ho toh jong chomcha kihoulimna ini nei kit nalai diu ahi e. Chulai mun hi ahin, Pholjang mun chu. Chi Pholjang mun a jong hi army keu keu hilou a, police, eiho lang police ho jong tou jing u hin, aban le IRB ho jong atou kit uvin, kichat di chu aum behseh tapon, masanga toh banga meithal ginna jong chu aum tahin, President rule hung um a pat na hitia hi army hon pan alah phat uva hi tuni chan geiya peace meithal chang khat jong ging talou ahi ti chu in het ma bang uva hijongle eiho hin i demand pen u chu separate administration atuma kivaipohna ahin, hiche atuma kivaipohna imu tokah uva Meitei ten force a buffer zone phut keh ding atiu ahilouleh Thangting mol mina, Thangting mol kal dinga kilep uva buffer zone phut keh ding ti ho agot jing jiu ahi, eiho langin jong political solution umlou tokah a, political solution imu lou tokah uva, hitia hi Meitei te toh kikom to lou ding ti chu eiho nam mite deisah ahin, chujeh a chu tuni kho a hi nute Phuljang mun hi mun len behseh lou ahin, ahivanga nute kinotna thei chana kinot uva nuten hitia hi pan ala a dharna tou ahin, central government koma kiphin uva deilou vetsahna a dharna tou ahi ti jong chu in het kit diu hin tin, tua a dharna touna mun u laiya hi, laiya thil kijih kho, banner a kijih kho hile, injo langa Zalen phai a kijih toh chun akikhe ding ahin, hiche, "We will not allow any Meitei in Kuki land until a political solution is arranged for us," akitin, hiche ho hi banner ahilouleh mass protest against the forced attempt to trespass the Kuki-Zo area kiti kit in, chu jouse hi forced attempt a kibol jouse hi deilou vetsahna tuni kho a hi nuten amun muna dharna tou ahin, mun thum tah tou ahin, mun thum tah tou vang uva nute hi atam lheh jing uvin, lai meimei ahipon, Haosabung langa jong chujat sanga tam maithei, ahilouleh ijat tou diu ham ti ho jouse jong hi Haosabung langa jong in vet kit nalai diu ahi. Kipa ka um a, tuni hi Palm Sunday ahi. Nute ho vang vang chu kikhom ma che a, taka chut sanga Pathen hou nom jo chet ding le hiu. Ahinla tuni ahin Kuki-Zo numeite abik takin i gam hi Pathen in eipeh ahi, i nam Pathen in eipeh ahi. I gam a dinga, i nam a dinga, jeh taka i chut u, i gam kichunau ahin, la hung pannau hi Palm Sunday kikhom tobang tho ihiu ti hi amasan i het chet diun ka dei a. Pathen in le mihemte chu sem dinga eidei ahi. I nam a alung alut a, gam a alung alut a Pathen le. I gam i huk masat lou a, i nam i huk masat lou le Pathen hou chu haksa ding ahi. Hijeh a chun tuni ahin numeite hi Women Wing lam, Women Association lam, ahilouleh Mothers lam te, nangho jeh a hi tuni tenga i gam u kihumbit nalai ahi. Tangval te, volunteer hon le ala ven hun um intin, hijeng tale le tu chunga i galboi 2023 a kipat in nute panna hi akihemil poi ti hi amasan ka gen nom a. Abang hile tu chunga khan MHA te toh kihou dingin ka va che uva. Mi tamtah confuse le hiuva la boi u. Kuki-Zo Council minin che ka hiu ti pen hi amasan ka gen nom a. Government in le eichil chu KZC ahi, Zomi Council ahi. Anam bing, anam bing a kiche lou ahi ti pen hi amasan hen la tin u. Chun, kipa um tak chu Zomi Council toh KZC, Zomi Council a kipat in pani ahung u, KZC a kipat in pagup ka che uva. Hijeh chun jingkal in meeting ma in meeting ka nei khom u, voice khat in ka che thei uve ti hi. Kipa um tah ahi ti pen hi amasan kagen nom a. Ahin government lama Meitei te chun, Meitei CSO te chun, separate neisa le hiu, ti ho le agen u. Autonomous District Council la nei u. Chun Hill Areas Committee la nei u ti le agen u. Ahinla, akigen nom pen chu bang ham iti ahile, keiun le kadon uva. Autonomous District Council hi Manipur in statehood amu dinga thingtang mite kivaihomna ding, namnoinung te, economically backward te kivaihomna dinga Indian Union in Fifth Schedule le hilou, Sixth Schedule le hilou tia Kuki Zo chate bep hilou, Naga te pangin eipeh u hi. Hun chomkhat chu ache hoi khen. Meitei government in labol, labol un them takin labol u. Keiun la ngaisak louvin ka um un. Department la suh tauve ti akigen a. Chun Hill Areas Committee hi akigen kit a. Hill Areas Committee le Article 371 in, C in, a um a, hile le jeh chule function thei lou ahi. Budget i en a, jeh chule Hill Areas Committee bol ding, jeh chule la bolsak thei pouva. Hill matter mong mong hi, Hill Areas Committee gen ding atin, jeh chule la ngahsak pouva. Jeh jeh ka chu, keiun separate administration ka dot oi tai, ti pen hi akigen a. Chun illegal immigrant le tiu ho, narco terrorist le tiu ho le, bang hina eiti le hi ven, ti in akigen kit a. Myanmar gam a, civil war a um a. Jeh chun, bang hon bol u em iti ahile, ka miteu partition ahung kibol in, agal langkhat lam in a um tauva. Jeh chun, civil war um jeh in ahung jam u. Nangun, narco terrorist ahilou le, illegal immigrant a lei ti pen u hi. Pen lei bol u, arong lei nukhum u ahi. Jeh ka chun Burma lama ka unauteu hung te chu, amau le Burmese ahi. Jeh ka chun relief camp in officially registered bol un, biometric lang na gal a kichai phat le chesak un. Agam lam un kilesak kit u. Jeh ho jeh ka chu bang hina a illegal immigrant te hi illegal ti le ahi. Ahinla, tuni hin peace appeal ding ti ahi. Jeh chu themkham iti nauva eipao in adih cheh poi. Cessation of hostility, to shun violence between the two warring group. Ceasefire ti le hen i het him di dan un. Jeh hi appeal bol ta hi tiu ati uva. Jeh a chun point khat a tuni a tangkal ding ho hi le apang kha. Kinom lou ahi ti pen hi tunin ka gen nom a. Jeh ka chun soi le kon kai lou ahi. Ka lungthim u khan jingkah a ka kihouna soi mong mong kai lou ding ti hi ZC toh KZC in akigen khom a. Ka hun kai pouva, mu le kimu kit tapou hitiu le eiti hilou. Ti chu hung kikhoi khen ka hiu. Ti hi tunin nute lakin abik takin ka gen nom a. Jeh ka chun tuni hin Pathen in le na sem un eiti ahi. I sep diu ahi. Vana, pao chap chap in vana kipat a UT chu hung ketha jeng ding ahipoi. I sep u angai hi. Jeh ka chun tuni a Palm Sunday biakin a kikhom khel khel lou len le, tuni a nute, pate ho hung khom ho hi. Jeh tak a hi i gam le i nam a dinga Palm Sunday mang i hiu a jeh mun ahi. Ti hi ka gen nom a. Jeh ka chun nasatah a i pan diu. I gam u i huk lou le koman ei hukpi lou ding ahi. Midang in ei hukpi thei lou ahiu ti hi tunin ka gen nom a. Jeh ka chun dan a chairman Kuki Chief Association in agen gol a khan, tu hi Moirang a amau le akihou u. 19 le kal kit ding ati uva. Government lam in chu kalsak lou ding ati uva hi. Hi jeng ta le le, eiun le i gam u chu i ngah ngai thotho ahi. Ajeh chu bang jeh i ti le, i gam sung u hi solution a um ma chu i gam u hi i venbit u angai hi. Jeh hi nute ho le tuni a pate ho hung khom jouse in het u. Pan la ding, pan lak angai a. Ha bol a bol angai a. Tu chunga hin nute i gam del nau hin la role u alen mama ahi ti hi ka gen nom a. Hijeh cheng chun gen ing ka tin. Tuni a nute hung khom ho i mu pha uvem, i mu pha pouvem ka he poi. Separate administration chu. Hi le le, la tu la chate a dinga pang i hiu ti hi tuni a i het ding un athak in ka hung chil kit ahi. Hijeh a chun tuni hin pan la hitin u, 19 a poimo le le, kisu ong kit in, i gam a din khatvei pang kit i tiu ti hi KZC lam a kipat ka chilna hi hen lang, Kuki Zo chate damsot hen. Kuki Zo Council a President pu in, i movement chairman pu in, tuchana i lolhinna ho le. Na khona tin dam tau a. We want! We want! With legislature. We want! We want! Na khona dam tau a. We want! Na khona dam tau a. We want! Tuhin Poljang mun a hin KWU langa lamkai Nu Neneo Kipgen toh chomcha kihoulimna ana nei utin, kipa ume na phat man u ta ti sin neo te nei piu. Kipa ume, kei jong ka kipa uve. Chi hi lai mun a arrange hung kibol dan pen hi na, dharna tou dinga arrange hung kibol dan pen hi lamkai khat na hina dol uva chu na. Ipi tin nan bol pan uva, kon tarpaulin ho sona ahilou le chi message iti nan mu ham tia nan sei masat pen thei ding. Chi hi tarpaulin ho ahilou le arrangement pen hi lhangsunga defense ho hin eibol peh u ahin na. Lhangsung defense ho le toh, ajou le, ipi ti ding ham, kho neite, agam neite kitho a na. Chi arrangement hi eibol peh u ahi e. Chulai a tou ding pen hi na, kon ipi ti meeting na nei uva na, dharna ahilou le mass protest hi Poljang a tou ding ti hi athu hi ipi ti hung dingdoh ham tia nan sei kit thei ding. Ahi joh chu Arambai Tenggol te NPR ahin lha dungjui uva chu ni ahi amaho jong na. Hiche amaho ibudou thang jing ati uva khu, kisuto diu, Arambai Tenggol ho hi, khat thang ching kal dinga, PR ahin lha ji uva chu. Hiche PR dungjui a chu ima um ma hile chun hithei lou ding hi phat na chu, Thangching vang chu thengbetna sei ding chun, buffer zone hi respect bol u hitin na, buffer zone um a um ta ngal le buffer zone hi respect bol u hitin, tuchana peace um lou lai hi jeh chun Meitei hi kiti chu, eimi gam a kilutsah ponte. Ti chu hin hung kihou khom a, hichu a hi, hung kitou khom. Buffer zone hi tam tho ahi na, hin ga kisei mai hen lang hi la mun tina um hin. Akhuti le selective tah a na, Poljang, Zalenphai, Khosabung ti ho hi na. Hichu hi ipi ti nan gon na ham ti. Ahi joh chu Meitei Thangching kal ding ho chun lampi hi, a main road u chu Poljang na, Kokta VIA Poljang ahi in, Thangching ahi in, ajou le, Tolbung lampi a khu kal tou jiu hi, a main road chu chi khu ahi. Hiche a chu hiche lai teni hi focus kibol a, hiche lai teni ahi kitou ahi. Kipa ume, aban thudohna ni chi be kit tin na. Tuni khoa hi lai mun a nute hi, ka ve na hi le tam ka sa lheh jing in na. Hoilai a pat a nute hi jat momo in hung kikhop khom jou ham ti nan sei kit thei ding. Ahi, achu nute hi tu tadi dinmun a dinga chun, chilanga hin Vaiphei Women Association kiti ho jong ahung uvin, Hmar Women's ahung in, Zomi Mothers ahung in, ajou le hiche lai lhanga Kuki Women Union toh ahi in, Churachandpur a dinga chu Molnom Teising area, KWU te ahi in na. Hiche kisukhom ahi in. Avat tampi jong ka um nalai uve. Themcha khat bou kikou khom nalai u ahi in na. Unit hi themkhat bou kikou khom nalai u ahi in. Unit tampi jong. ahung lou um nalai ahi. Akhuti le duty hi na, achaina lang ni mun le hin duty hi ichan pu dinga na kigon va. Ai chu tuni amaho PR dungjuia chu tuni bou hi ahin, 13 le 19 atiu hin na. Keiho jong attempt kabol chu amahon jong PR a 13 le 19 ati uva le chun 13 le 19 a chu bol ding a chu. 19 a jong pu kit. 19 a jong pu kit ding ahi. Achaina dinga message na, nute hung khom ho jouse chunga message na pe nom le chomcha nin pe thei ding. Kipa umin tuni a hi nute ho hi, mi nu khat kiti chu insunga hung kalson doh kiti chu aha ahin. Icha vetkol ding, iji vetkol ding, insung vetkol ding, ite khang vetkol ding ahin. Ahinla nampi ngailutna jal a chu nute hin pan kila a, kihung khom ahin, ahung khom nute ho jouse chunga kakipah in. Ajole, hiche kakilungto nau. Nute kilungto vetsahna ahin na. Nute hin, thil khat kabol uva ahile, kakihouto uva ahile hin, kilungto tah in nute kapang khom uve, ti pa chu kavetsah u ahin. Hia chu tuni a jong hi, mi nu hijat, pao le ham vang chu kakibang pouve, ahinla, gal muna, ipi ham, igalmite toh kidou ding iti a, ahilouleh um chu la, oppose na, thil khat akibol a le, nute vang chun, nang chi, nang chi kakiti pouvin, kilungto tah in kapang khom jing uvin. Hiche kapang khom thei pau hi, kakipana pen ahi je. Kipa ume. Kipa ume, ale. Tuchun, Pholjang muna, nu Hoineo toh, nu Neneo toh kihoulimna inei chai tauvin, tua hi Haosabung lang iche kit diu, Haosabung langa jong vatlhahna ihin nei kit nalai diu ahi e. Phat, lamkai pun phat in pe jin, nute ho, nungah gollhang ho, chate ho, chulai muna, gam le nam huhna dinga, aphat, aman tamtah, ahinkho tahsa hin pedoh a, chonna nanga hung ho jouse, Kuki Inpi minin kangailutnau, kajanau, salam kahin peuve. Achesa kum 2023, May tarik 3 ni lha a panin, toda pada pu le pa khang ngai chen khompiu, Meitei ten chen khompi dingin kadei tapouve, nangho hi kachen khompi talou ding ahi ve, atiuva tha chimit dinga, eigon u chu, atoh molso dinga, eitha uva, eidel uva, eiduhal uva, ichanu teu, ichapa teu, ahinga meiya kihal a, ahing changa keu tol a, lamlen panga nipi noiya, akeu changa kikai a, anei thei jouse jong kichepna kinei a, hichan gei in dinmun inei pau hi, tunia, hilai tah dinmun chu igeldoh diuvin lampi ikitem uvin ahi. Hichun avetsah chu ahile, keiho hi, tonsot a Meitei te toh kachen khom thei talou diu ahi ti chu hichun aphotchen ahi. Hichun angaichat chu separate administration, political solution, atuma kivaipoh ding, chamlhat tah a kivaipoh ding, Meitei te toh kivaipohna khat noiya kaum khom talou ding ti chu, itup u le, idoi u le, idinpi diu ahi ti pa chu tuna ikitep kit u ahi. Tuni kho achaina dingin Haosabung kagalhung uvin, Haosabung muna jong hi, Meitei te, nute hon Meitei te atin nau ahilouleh, Meitei ten by force a buffer zone palkeh ding ati ho hi deilou vetsahna in, nute tampi in dharna ahilouleh Meitei te ngah in hitin atou kit uvin, tuni kho dinga Haosabung hi achaina ahitan, Haosabung muna jong hi agamla thou tan, Lamka langa pat a iche le, pung 1 lang sung kijotna ahitan, gari a iche jongle nai them ahipon, chulai muna jong hi nute tampi mun chom chom a kisukhom kit uva, chulai muna jong hi dharna tou ahi ti chu ihet kit diuvin kahin deisah in, tua hi Haosabung Area Defence Committee ho office a amaho toh chomcha kihoulimna nei utin, hiche TC Network ground potna dinga achaina hi ding ahitai. Kuki Inpi Youth Wing ho jong Zalenphai a pat aban le, Pholjang a jong kakisuto kit uvin, lai jong hin nasatah in pan ala uvin, amaho jong hi thah le akiform u ham itile apan lah dan u hi aloupi lheh in muntin in ajou jou thou uvin. Tua hi amaho jong hiche Haosabung lang chan hung gei u ahin. Tunia gari ahilouleh ipi ipi ham akinga jouse hi, koima mimal in donation abol ahilouleh ipi ipi ham aumpon, aum jouse hi nam ngailutna jal a hitia hi hoilai chan hijongle kisukhom jing u ahin. Tuhin Kuki Inpi Youth Affairs Spokesperson Pu John Guite toh chomcha kihoulimna nei utin, ipi jeh a tunia amaho hi kahoulimpi ding ham iti ahile, amaho hi Zalenphai langa pat a tia hi tuni dharna tou ho hi akel dan dan u chu ahin vat lhung kei jing u ahin, chulai achaina mun Haosabung muna jong kakisuto kit uvin, amahon jong anam ngailut dan u hi phongdoh louva, amahon action avetsah jing u ahin, hijongle tuni kho a hi, hiche TC Network ground report na hi, amahon jong nam angailut dan u le apan lah dan u hi themcha in seidoh piu le tia, Pu John Guite toh chomcha houlimna kahin nei hon ding ahi e. Kipa ume, naphat man u ta TC Network teni pi. Thudohna ni che jing tin na. Nangho hi Kuki Inpi Youth Affair hi na. Hung kiform thah toh kilou thim in na. Ka het khel lou le chi a formation hi themkhat brief nin bolpeh thei ding ham? Keiho Kuki Inpi Youth Affairs hi ningkum, tu kum khat lhing ma kahi tauvin na. Keiho hi silent worker kahi ve thing bana sei dinga chu thipchan a natong. Koima thu jong sei lou, koima jong dem lou. Nampin angaichai ti chu katoh jing u chu ahi jingin keiho na. Hia chu ahin tu tadi, tuchan gei hin kakiform uva pat a tuchan gei a hi kanatoh doh hi, ipi ham atam lheh in chu chu report chu la akipe jou pon na. Tuni kho hi ipi ngaidan nei a nangho in na, dharna toh ahilou le nute hi nahin vatkol topi u ham tia nahin sei kit thei ding ham? Keiho hin kachepiu hi gam le nam ahi jingin. Tunia tahchanu nute ho mi sang hijat pi amun amun a um u hi tahchanu te ho kapahcha uvin. Amaho dinpi dinga chu keiho Youth Affairs ho hi mi tun amun mun a um, kaum nung, kaum nalai uvin na. Keiho hin nute ho galhamon ding, tui ahin ipi pi jong abat bat supply ding. Tia hi jingkah a pat a kakipet doh u hin na. Tuchan gei a hi amaho chedoh jongle keiho hi um nalai dinga um kahi uvin ahi. Tuchan gei a hi na, tunia nabolpi nu na, natohpi nu hi na, themkhat nahin sei thei kit ding ham? Specific tah in, Inpi noiya kikhailha kahi jeh u chun, specific tah in hiche ti hi aum thei naipon. Ahin, angaichat dungjuiya, Inpi in atoh dinga kilom, amaho, ipi ham, jet right hand a hi pang kahi jing uvin na. Toh le tham ho chu, keihon kavet uva hiche, nampin angaichai, nuten angaichai. Chi the need of the hour kati uva na. Adih dih in seisao tadi leng. Tunia nute dharna toh ho ivet na le. In le lou a dalhat uva, aji chate dalhat lou hin na. Hiche ho hi umpi ngai kati uva keiho hin. En ne nai lou jong ka um uvin na. Tah hi tuchan gei a hi amun mun a tah chulai kichai le amun mun a hi ka um nalai diu. Amun mun a na um nalai diu. Aban le ipi natoh be got dan ho? Aban chom dan chu kati laiya chu tui hi tah tah thu chu kati na. Ahilou le tilkhouna thu hi tah tah. Ahilou le bol ding amon ngaichatna um a jong le kithopina amon ngaichat dia chu we are always ready. Ti chu ahi jing. Pu John, youth wing khat nahi tauvin na, nangho hi Kuki Inpi noiya, Kuki Inpi apex body noiya youth wing khat nahi tauvin. I movement pi nu hi na, eiho youth te ngaidan ipi ham tiang hi, nangho kalval a ahe ding umlou ding hin na. Chulai kah jong hi themkhat na mipi te anga hin in seipeh thei ding ham? I movement u hi thing bana sei ding keiho, agil lang vang chu kahe pouvin. Ahin mihem hi tahsanna hi nei ngai in na. Mihem hi homa kihing ahin na. Hia chu tua i movement u hi lolhing hen iti uva le tuni tabanga nute akithutoh banga nampi jouse kithutoh, mipi jouse, public kithutoh ngai nahi akhatna. Anina chu hia le lamkai te ho hi support jing ding tu tadi a chu kati na. Khonunga aboi kha le chun aboi dungjui in chondan akhong beh toh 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 lam ding ahin. Tua hi lamkai hin khong abeh dungjui a hi kilam ahin. Tu tadi hin lamkai hon hoitah in apui jang uvin, tun hilai hi Thangting area nute ho hin akhohei dan ho, ahilou le nampi ho khohei dan ho ti taute. Tu le tu hin aphamo imacha umpon na. Public mipi a dinga ding ahi jeh u chun ilolhin diu ahi, ama vang asot apal vang kasei ngam pon ahin, lolhinna dinga chu ikipumkhat ding u, hangsan tah a, akilep umlou beh a, pan ilah diu ahi ti chu kasei nom e. Kipa um lheh jingin, na mipi te a dingin themkhat hope nan pedoh jep kit in na. Tua hi tu condition hi gavet le mipi jouse lhadai ahitai na. Hijongle nang youth affairs ahilou le spokesperson hina dol a na mipi te anga ngamtah a naseidoh ngam ahin, ilolhin diu ahi natin na. Akhuti le tuni topic in ani le lut kit in tua kadoh nom chu, tuni tabang chun Meitei te hi Thangting mol a kal dingin hung tau hile na. Ipi ilo uva, ipi ti tin got nom ham tiang hi, mi tampi, nupi tampin ini dong in na. Meitei masanga chu sepai ho toh kitham ding hile nupi ho chu min atham kha poi tia kipang ahin, Meitei te chu hung nge nge le i kalo diu ham na. Ajam le sa um kei bou ve tiang kani ja in na. Chi question chu ipi ti nadonbut thei ding ham? Keiho kache chena vang kana sei u hin na. Anu kasei kitahsan chu. Tua hi, hilai a hi nute hi kitousah ahin. Mi jouse gotsah ahi. Nam natong ho jong gotsah ahi. Mi jouse gotsah kipon. Ipi bola lungneo nei uvam kati u keiho na hin na. Na lungneo lou na, na chang nei pouve kati u chu. Hia chu ahung kal uva le, aphat dungjui a ihei diu chu le, eiho chu ibola kilungneo diu. Tu kum ni val jen hita, Alon ni ji het lou piu chu la. Hiche sanga kho jo inu mo chu la. Tua hi kiching kale mai ta ni hi. Hiche jeh a chu ipi bola lungneo diu ham. Nute ho, amo a khat le ni chun, alunggel u asei thu hin na, lungneo na di macham, me jouse, koi pam sa fit fat na um ahin. Ilungtup u imu diu, imu na diuva chu, ikilungto ding u, hangsan tah a kilep um lou ding, mi kilep, numei hen lang, nute hen lang, khanglai te hen lang, koi kon mi kilep kamu nom lou e kei hin. Na, chi chu, Inpi Youth Affairs a langa kan sei hin na. Aban le, achaina lang ni mano ta tin, date 19 a khu kal dinga kigong kit u hin na. Information kimu to dungjuia, cha khu ipi step na la be diu ham ti achaina dia ni sei thei ding. KPI te ho kapachat jo khat vin ating jo ve. Eiho hi bus a hung lut mei mei a hung u ya u yo chu eiho hi. Ilut sah lou de, 19 hen, 20 hen, 21 a, amaho chu gut dungjuia, eiho hung chu gut nom le kichai. Boi lou, hung ngam lou diu. Mi tunia sanga mi tam diu. Itam cheh ding u, hoitah tah a, koima hung ngam lou ding ahi. Ahin, amahon jong psychological threat ahin man mei thei u ahin na, hijeh chun, eiho jong amaho prepare, eiho i prepare ding. Gal chu chi chu i jing a bol ding na. Hijeh chun lungneo ngai lou, 19 nia akigut val le, eiho akigong hi. Amaho hung kal val, eiho i kum mo le kichai. Chi chu hi. Na. Kipa um le jingin, nang toh kihou anom in. Spokesperson hina jal in na kam jong anal den. Nang hi kani het nei, thusei thim a jong kahet, aban le lasa thim a jong kahet kit nei na. Na pat man lunglen. Kuki Inpi Youth Affair mina, na phat man lou tah TC Network teni pi jal na chunga kipa thu kan sei. Ka kipa ila na. Tuhin, aban ani vet beu tin, Khosabung Area Defence Committee ho toh jong chomcha kihoulimna ihin nei diu. Tuni khoa dinga TC Network gang pot achaina hung hi dei tai. No, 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 no trespasses by Meitei something ni ho. No trespasses by kati le. No trespasses by kati le. Meitei. Te khat slogan ni tabang ga samutin na. Ahile, na kigo ho le. No trespasses by Meitei. No trespasses by Meitei. No trespasses by Meitei. We want separate administration. We want separate administration. Tuni kho hin i ve uvin ahile, muntina i sopi u, i u i nao khan tumna umlouvin, ga sei dinga chu tua i hin houpi diu hi, Mizo People Convention Women Wing Chairperson Florence Mamoi, Nu Mamoi toh chomcha kihoulimna i hin nei diu ahin, amaho jong hi ga sei dinga chu Khosabung lang chan hung kon u ahin, aban le amaho hi i ga ve uvin ahile, apanlah dan u jong athupi in, chijeh chun ama toh chomcha kihoulimna hin nei ding. Tuni kho a hin na Nu Moi, ipi ti, hoilai lai a na tou uvam ahilou le ipi ti pan na la u ham ti hi nan seidoh thei ding ham? Ni Mizo toh in ka sei mai ang. Political demand a khan in news kan doh lou deuh mai lou thleng a, naktuk a, Arambai Tenggol te le anmahni puja ti tur ho kha, Thangjing tlang a an rawn luh dawn avangin, nu ho zawng zawng kha, in vaiin kalkawng ah kan dang dawn nia ti khanin, thu kha an rawn sawi a, lehkha pawh kan chhuah hman tawh lo a, tiin hotu te khan lo kal a, tikhan a rang thei ang berin keini pawn unit tinah khanin kan han kal a, kan han kap chhuak a, chuanin NKT area, Khathal, Kawnpui, Thingkangphai, Tlangnuam, Saikot, Rengkai, Mualvaiphei, Khawpuibung, chuan hetah Chengkawn sub headquarter, chuan Lamka unit 1 leh 2, khang zawng zawng atang khanin kan han peu vawi ni ah hianin mi 200 lampang kan rawn chhuak thei a, a lawmawm khawp mai. Tunia hi MPC Women Wing hoin duty pohna jouse na vet kol na uvam ipi ti ham nan sei thei? Aw, a hmasa ber chuanin Zalenphai ah kan kal a, chuanin chuta tang chuan Bothola, chuanin hei tunah Khosabung ah hianin kan rawn thleng ta a ni. Kipa um e, Nu Moi na phat mun ta ti si lo. Tua i kihoulimpiu chu MPC Women Wing Chairperson nu ahin, aban le tua hi chulai muna Khosabung Area Defence Committee ho toh i kimuto diu tua jong hi, nilhah lang pung 4 lhung go ahitai na. Chulai in program akichai nai poi, program jong achelha jing nalai in, hijongle langa lamkai ho mu thei thei hin kimupi kit nalai diu ahi. Defense a lamkai ho nom vang. Amaho khut a phat hi hung pe kit in kati hi, hijeh chun, tua hi, phat kachai chu le, kakile pai kit hi vai tai ti chu, chomcha kan sei doh nom in tin, phat. Tuhin Khousabung area a tuni rally ti diam, protest ti diam, dharna ti diam, Meitei ten namthua buffer zone ahin phut keh got u deilou vetsahna a chulai a protest ana gong Khousabung Area Defence Committee ho toh chomcha kihoulimna ihin nei diu hin tin tuni khoa dinga hiche TC Network ground report na dinga achaina hung hi dei tai. Amasapen in amani hi introduce ga bol leng, gal laitah a jong chu kakisuhto to jing jing u hin, hiche aning langa pa khu Sir Sisim, ama hi Khousabung Area Defence Committee a chairman ahin, aban le alai a toupa hi a secretary pa hi kit in, Pu Seigin, ama secretary pa hi kit in, amani toh chomcha conversation in nei diu, tuni arrange abol dan ho jouse jong hi hoitah a amani toh chomcha houlimna ihin nei diu ahi. Kipa um e, naphat man lutah hon TC Network te neipeh jal hon. Kipa hon e kei. Tun thudohna langin ani lut pai jing utin, amasapen a kahin doh nom hi ahile, chulai a hiche organize hi nangho in, nangho machama ipi ti nan organize u ham ti hi apatna dinga nin seipeh thei diam Heogin? Kipa um e. Amasapen in TC Network ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong in. Chule, hiche tohgon hi lamkai hon, pi langa kona Meitei ho toh kivop talou ding ahi na. Amahon igam u thinglhang hung kal ding a kinom pon. Achu lamkai hon ahin gon dungjuiyin, ahin thupeh lhah u dungjuiyin KIC le anoiya CSO ho le Taka hung kihumat dungjuiya thu ahin peh lhah in ngen seu dungjuiyin, tu jingkah a jan lhah tah tah a kihou uva, khosunga nute ho insung a mi khat cheh ahin ngeh toh dungjui uva chu la hung hiche protest bolna dinga hi KADC in chukit le tohkhompi ijat ham khat kitho a, set arrange thei dan dan a hi, hilai mun a hi hung kibol a, tu chan a hi Pathen jal a ikimanchah u ahi, ti achom lam ka la. Aban thudoh ni che be pai kit hen, hiche hi nangho area hi gasei dingin, Lamka lang toh hung kigamlat thim tan na. Aban le kho jong hi tam behseh in kamu pon. Akhutia le nute hi jat jat hi ipi ti nakhop doh ham ti hi kalungthim in question hung kilang in na. Chulai jong chu nin donbut pi thei ding. Chong jai tho ve. KADC kho 19 kiti ahi. Ahinla, agamla tahtah chu hung thei dih lou ahi. Ahinla anai ho sese hi, ipi ham, agamla ijat nama chu ahung thou na, ahung thei lou phabep um jongle, anai ho sese hi, ipi ham, haosa ti taute na, haosa in, insung a khat cheh che lou thei lou ding hi. Ta, thupi anei dungjuiya, amahon arrange ahin bolpeh uva, insung a mi khat cheh hung kalsong ahi. Chutoh kilhon a chu, hilai area mi kiu hilouvin, kipa um tah in Lamka khopi sunga ho jong ijat nam khat hung u ahi. Hijeh chun amaho toh ihung kisukhom u le, ipi ham, ikingailutna u, ipankhom nau vetsahna jong ahin, hiche hi kisei dam, iga vetna hile, area mi seh seh hilou. Mun chom a mi ho hung jal a hung tamdoh ahi, ti toh kaga sei. Aban thudoh ani che be pai kit in, tu le tu condition a hina, Khousabung area hi Defence Committee ho jong hoitah in ana kiform in na, gal lai in jong ikisuto jiuvin, gal lai in jong napanlah nau jong hi nam sunga dinga nasatah a pan nani lou hin. Akhutia hile PR ahung um jou a hina, hiche Khousabung area Defence Committee ho hin buffer zone na nga nalai uvam ahilou le, nangho relax tah a namu tam ti jong nahin sei kit thei dem? Kipa um e, hiche jong hi mipin ihetpeh u le kanop nau khat chai thouvin. Masanga pat a achesa 2023 May 24 a kana kiphu uva pat hin, ka panmun hi thengsel a seida tuchan a ka khel lou lai u ahi. Office a kihong in, chong hi mo dalhah thei hilou. Keiho committee ho hi office duty ka kilha uvin na. Tahi ani ani a ka pu. PR um hen lang, EPR um jongle ka pannau hi kikhideh lou ahi tuchan a hi. Aban le tua hi gasei dinga, tuni chu Meitei ho akinungle tai ti ho jong information akijan na, tuni ito dan u hi dharna ahilou le na government koma kiphinna tabang in ahung lengdoh tan tua kahin doh kit nom chu Meitei ho hi date 19 a dinga kihoulhahna nei kit uvin, thu akija kit in na. Chi date 19 a dinga khu iti na kigot diu ham, iti pan la diu ham ti nan sei kit thei diu ham? Vei ijat kigong jongle na, masanga chu ipi ham, Pathen u hou diu hin, tua hi Pathen hou dinga kigon ma kile mo hi, gal a bol diu ahi. Hiche kinom pon, vel ijat kigong hen lang 19 kigon hen, 20 kigong kit u jongle, akigon chan uva hi, area mi jong kigong ding ahi. Kipang ding ahi. Kilutsah lou, inch khat cha jong buffer zone hi kilholutsah lou ding ti ka gasei nom e. Tuni hi Thangting thu ahi jin na, chulai hi Thangting toh kinaipi na hin na, Thangting khu Meitei ten a claim u le keiho ahi tiuvin. Summary tabang in Thangting thu hi, Thangting mol condition hi na, critical condition dan hi chomcha nan highlight thei un diu. Henge, Thangting thusim hi sona pat um ahi jeh in, kisei le seikhel jong um mai thei ding ahi. Na, abonchan a kihesoh pon. Alhangpi a hi, amahon Thangjing ati uve hi. Eihon ipu ipa ten Thangting ati ahi. Na, amahon phat khat lai a chu henge a Pathen u chu milim hou te, mun chom chom jat chom chom ahou uvin. Hilai mun jong kahou uve ati uve hi. Ahinla, thengsel a sei dia chu, tua pat a khonung chan gei hi, a ipi hounau hihen lang, a ipi mun in min vo jongle, amaho hung lutna thei ding ahi deh pon, eihon jong kiphal deh ding ahi pon, i sopi ijat ham khat, phaipi a hung thi, na, i sopi numei ho ijat ham khat, akenga, chukit le, i sopi, akitha jouva jong, mi tha kithat lou. Gancha tabang a kibolna ho hi, thengsel a sei dinga chu, kei le nang i sopi athi lou vang, ijat chanpi thi chu, eima sopi thi a kila. Hiche vo le pohnatna jal a hi, thengsel a hi, ipi thusim ana um nante. Amahon kapu, kapa in, kahounau mun hi ti jongle. Na, hikhet nante masangin jongle, kilutsah deh lou ding ahi. Ahinla, hiche a thusim iga sei pen chu, henge amaho hi phatseh a chu ana kal jiu hi nante. Hijongle, eihon, Thangting kiti chu ipu ipa ten sona pat a thusim achom lam in ga kisei le. Eihon Thangting itiu hi, ipu ipa ten Pathen hou masang jong chun ana seipeh uve. Thangting ten kum apui, khuti ten koupun apui ti phat jong ana umsah uve na. Ahinla, ipi na chu itale, hiche thusim ho chu thil chom abon in kihe thei hih jongle. Tua hi, eiho dinga hi, Thangting chu mol khat ahin, i gamsung u ahin, Kukiland gamsunga um ahin, tunung tuban le, i sahna chu che ding ahin, koiman hiche kei ahi ati thei ding jong ahipon, atina diu lampi jong aumpoi, na, thengsel. Kipa um lheh jingin, lai hi Thangting range toh kinaipi nei jeh a chu, hiche question chu midang kadoh lou hin, nangni kadoh hon nei hin. Tun thudoh achaina lang ani mano tautin, achaina dinga hi, nampi koma appeal nabol nom na, nasei nom um le tunin seipeh thei diam? Kipa um lheh jing e. Gal hi kum ni tabang hung nai tan na. Hahsatna jat chom chom itoh uvin. Amun amun a defense ikiphutdoh uvin. A front line a ngah ho pi hilouvin, khopi sunga ho jong hatah in ipang uve. Ipanna thei chan a ipang uvin. Ahinla, chomcha khat ipi ham khat ahung um a, PR ham ipi ham khat ahung um le, akicha loi. PR kicha loi. Ahilouva ipi ham khat jeh a, apanmun jong lu talou jong tampi kium. Henge boina jat chom chom um nante na. Ahinla ken tuna mipi ho koma, nampi koma, kasei nom pen u hi chu. Keiho jong hi ipi um jongle lunglha lou hela office kahon uva, duty kabol u ahi. Inampi min ikiman u jongle ikiman hitante. Tua hi peace bol ute ati man a gabol thei ahipoi. Isopi jat ham khat thi a mang a, in le lou tampi ichan uva, ipi peace um jongle eiho hiche inumu na diu lampi um talou ahi. Hichun, nam lamkai, ahilouva imu amun mun a panmun nei jousen lunglha poute. Ipan diu hi, SA chu imu lou diu hi muna dia ibol u ngai kati na. Muna dingin KADC in, kimu thei ding hijongle mu teitei na dia kipang ding ahin. Ahin, imu diu ahi. Imu lou uva ahile, kom hilanga phaipi a gakivaihom kit ding, gache kit ding. Khonung khoma hijongle hithei talou ding ahi. Hia chu iche kit niu le, eiho dang ikipal nau hitin, tuchung gal hi langkhat a sei dinga chu, eiho dinga Kuki chate dia chu, Kuki Zo chate dia chu, vangphat umtah khat hi kit ni chu. Hiche hi chance la uva, ipanna pau hi, 50 sanga tamjo genthei in thoh ta chu. Hiche gentheina hi, chomcha khat ithoh be uva ahile, ilungtup u guilhung ding ta na. Hiche kah hi lamkai hon hahsa lheh jongle pang tuntun a, min isei na vinte. Ithilpha bol sanga ibol khel ho hi min ahet ahin. Eiho lamkai ho chu abon a kibol kha jong ahi dehpoi na thengsel a chu. Ibol khel jong tampi. Ana kijil kha lou ahi, gal chu ana kinei kha be lou, kiti le, lamkai ana kipu kha lou ahi a chu, ibol khel atama tam ahi jong. Ibol khel nau chu ikiseipeh uva, ipan khom diu. Ikithu khom diu, ikitilkhou diu, ikitosot diu, lunglha lou hel ahi. Ilamkai hovin, dinpi tauvin te asei ding lom ume center a na. Area mopo loi um ve. Ibon uva area mopo khat in center a thu gapoh a ga oimo ding ahipoi. A center a sei loi, center le ilaika palai loi, area palai loi, khopi sunga palai loi um ve. Chuho jouse chu ipanpan nauva lunglha lou a pang dingin tohkhompi lamkai jouse kan tem e. Ai, kichai ta, kang hung kap ti ta chu, kachai ta chu. Ya, talk show kaga bol hon chu. Hung kap o, ati, kichai ta chu. Kipa aum lheh jingin, Khousabung Area Defence Committee langa pat ihung kihoulim nau hichan chu hitan tin, amahon angaidan u le, amahon gal kipat til lai a pat a, apanlah dan ho jouse jong hi lamdang kasa thimin, gal kikap to lai tah chu Khousabung hi kagalut jiu le, numei chapang ahilou le minu minao mu di jong um hih in, amaho chang themcha khat bouseh hi lai mun a nei tou jiu hin, tuhin kagel le history ahitan, lunghel jong ale um jin na, chulai mi kambat jing na, nangho chang bouseh lai a nei tou jiu, chulai ho toh chun iga te le tuni hin vo function nasatah kimang abong jing tai na, tulang hin anom lheh tai na, kikhel lheh tai na. Khousabung Area Defence Committee ho toh ihung kihoulim nau hichan chu hitan tin, hiche TC Network ground report ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e.